No pahingain na nasurutan, di pamati nga inak nakaawisan, isupay men di nakakasusutan, panubukang daw tinak na di nagbinaybayan, isot ka mga no dumteng suot to'y biyak, ilisin na dagiti adu apegan, ngarut kakabsat ditay liwayan tiag daw-dawan, anus panagpakumbaba, kadagiti tattao nga awanan narik na, bayam laeng nukat katawaan daka, laglagi pem tinanus kukwati na marswa, pusur mo di mo pagarien iti pungtot di tanagem mo, nutong paen tatabangir apis-pis mo, itayam pa itabangir aping-ping mo, agpamatiken Kristo, nusuruten ti pagalagadan ti Dios Apo, masagrap kay ayat na kendungo, luktam tapusum tapno makitam di kinapudno, pusur mo di mo pagarien ti pungtot di tanagem mo, tutong paen tatabangir apis-pis mo, itayam pay tabangir aping-ping mo, itayam ping-ping mo. Inte dapu ni Hesu Kristo imay nyaman waya-waya natay gapu ibas-basul ko nang nabiyaken ada ita ijay
awan ko mamanga, awan ka sadyang di kamot pagawida, uray nagbiduta ayat mo na imbay, apuno hindi nga at tuyak maminsan. Oh, apo, kakawanan nakman, amok na bayagan, inak ng agan, apo mawawagan, among kasapulan. Marigatana, oh apo. Amin apo katinong palko, bukod ko nga pagayatan. Apo at tuyat nga umas aso, dinak na binaybayan. Inat ng ugan, apo mawawagan, among kasapulan. Apo na hindi nang marigatan, oh apo. Apo na hindi nang marigatan, oh apo. Apo na hindi nang marigatan, oh apo. Makita kapsat ko itibiyag mo, imamnayen iti ayat mo ti apo. Impas na mumatkan ti trabaho, sagpaminsan kana umay ti Domingo. Awanan day direktam ken ayat mo, nga mangibingay ti ayat iti apo. Binayam nga naglabas iti tiyempo, ti talentom nga inted na impupok mo. At subli ka ni Jesus ay ayaken na ka, tarigagay mo nga biyag mo maisimpa. Isuglim day didamo nga ayat mo, rumigta ka nga agserbi iti apo. Nalipatan kadin kabsat ididamo, napalalo unay ti sangsangit mo. Dating karim isang wangan iti apo, nagserbi ka ingganat tong palbiag mo. At subli ka ni Jesus ay ayatan na ka,
may simpa. Isublim day didamo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Agsubli ka ni Jesus ay ayaten na ka. Tarigan kay mga biyag mo maisimpa. Isublim day didamo nga ayat mo. Rumegta ka nga agserbi iti Apo. Rumegta ka nga agserbi iti Apo. Kapsat ko makita ket na liday ka. Mangbirbiro mangan-anay ken ka. Yesu Kristo isu ti pagkamangan. Totoo ken rigrigat mapukaw da. Among kadi ani Jesus ti dalan nga agturong biag nagnanayon. Mamatitay amin ken Jesu Kristo. Isut dalan kinapudno ken biag. Agyaman tay ti Apo akang atuan. Anamarswa ti langit ken dagat. Painted na bubugtong nga anak na Yesu Kristo amang nubog tayo. Amom kadi ani Jesus ti dalan nga agturong biag nagnanayon. Mamatitay amin ken Jesu Kristo. Isut dalan kinapudno ken biag. Agtugtog ka ket mailukatan ka. Agbiro ka ket makasarag ka. Magdawat ka ket maikan ka. Kasta ni Jesus ay ayaten na ka. Among kadi ani Jesus ti dalan nga agturong biag nagnanayon. Mamatitay amin ken Jesu Kristo. Isut dalan kinapudno ken biag.
panubo nga dumdum-tengken ka nalipatan ka din di ka rin ti apuken ka di nakanto panawan di nakanto baybayan at talag kalaan iti namarswa sumang ketal na kenang nama piksang keti pakinakem di ka kumaama upay dadagsen mo iten mo amin kenkwana ket ipaay namet ken ka di inana mangnamnama ka di nakanto paaye no lapit iten mo amin italeg mo kenkwana at talakalaan di namarswa sumang ketal na kenang nama kapiksan kedi pakinakem di ka kumaama upay at talakalaan iti namarswa sumang ketal na kenang nama kapiksaan kedi pakinakem di ka kumaama upay dati ako ken ka dati ako ken ka dati ako ken ka Uwan yan na nagpintas day di lugar na panay lugar na kaskas daaw a syudad sagbayan nakagdengag idiyada si mabat aranya nga isuti sinursurut ko alawat tapno makita ti pagnaak wen pudno anak mayan adu kita di makaparagsa kendag iti tumatayam niliw-liwad at bayat iti panagnak kinankanta anda gumilgilap nga balito pangestes man daytoy puso gandap daytoy nakengken nadalos kas may sakaneros agsapsap
Wa kita di makaparagsak kendag iti tumatayab. Niliw-liwad at bayan iti panagnak kinankanta anda kinankanta anda. Ni Jesus isumbat amin arigrigan malaksit pa'y kenkwana awan ti daduma. Ni Jesus isumbat amin arigrigan malaksit pa'y kenkwana awan ti daduma. Amok adut sa lutsud tawnek ti panunod mo resulta ti dismaya tal na di mabirukan kabuti na palabas adi malipatan nga may salang ti bagak ni Jesus isumbat. Ni Jesus isumbat amin arigrigan malaksit pa'y kenkwana awan ti daduma. Ni Jesus isumbat amin arigrigan malaksit pa'y kenkwana awan ti daduma. Amok nga dati bantay kas lagi makalayan amok nasip nget tangatang mo kas lang adi agini no bilang man madim amot sa uti Dios pudno ket nulok tam tapusong ipakita ni Jesus. Ni Jesus isumbat amin arigrigan malaksit pa'y kenkwana awan ti daduma. Ni Jesus isumbat amin arigrigan malaksit pa'y kenkwana awan ti daduma. Adda banag ngajak amu adda lugar ngajak napanan ngamti maysa ngamuk unay ngani Jesus isut adda dito'y puso di Diyos pudno unay di Diyos pudno marikriknak dito'y puso di ayat na dakeunay di Diyos pudno marikriknak dito'y puso di Diyos pudno unay di Diyos pudno marikriknak dito'y puso di ayat na dakeunay di Diyos
Irbem kadito'y nakem ko. Dagem maputay to'y kinakurapay ko. Italik ko ken ka idatun ko. Iyawat ko ken ka ti amin ko. Usarin ka taputo'y adipen mo. Isurong mangagyak itilinteg mo. Kinatalik laing ken ka o apo. Ati ayat mo isu apo ti biyak ko. Keti asim isu apo ti kiret ko. Keti bilin mo isu apo ti bagnos ko. Maagturong kinapuno. Ati ayat mo isu apo ti biyak ko. Keti asim isu apo ti kiret ko. Keti bilin mo
into'y biyak ko binangon na kaput ayat silaw ti lubong kao ama itinaldaw sikat ka mga item ka daytoy dawat ko ama nga agyagak ipagayatam kuman kanutoy pusuket mabang aran sikat silaw apaginuman no dumteng ti adu a problema amang padas panamati inaimbag muket kumuy kuyo ketenglen na iinaldaw item ka daytoy dawat ku ama nga agyagak ipagayatam kuman tanutoy pusuket mabang aran sikat silaw apaginuman masidek taiket di tay bumdeng pagkaudan iti parabur ket masarakan tay dagiti gamin iyaw awis ni Hesu Kristo item ka daytoy dawat ku ama nga agyagak ipagayatam kuman tanutoy pusuket mabang aran sikat silaw apaginuman item ka daytoy dawat ku ama nga agyagak ipagayatam kuman tanutoy pusuket mabang aran sikat silaw apaginuman sikat silaw apaginuman amati kenayat kapapatgan isuti kasapulan nintay ngarud aywanan tanusika binaybay ambyag mutay nakaay pamati kenayat kapapatgan pamati kapapatgan isuti kang runaan ketno sika binaybay biag mo tay nakaay pamati ken ayat kapapatgan hintay ngarud aywanan sa
limut-mutan. Maysa nga kabsat tinak nakita, kasta unay kinarekta na nga agserbiti na marswa. Ngem dumting pipada suoti panagbiag na, bigla nga limamiis ipamati na. Pamati ka papatgan, isuti kang runaan, ketno si ka binaybayam, biag mo tay nakaay-ay-ay. Pamati ken ayat kapapatgan, intay nga rud aywanan sa limut-mutan. Keday di kabsat nga limamiis ipamati na, at dati nasabat na pastor nga narekta, binagbagaan na sanain kararagan, bigla nga nagsubli kinarekta na. Pamati ka papatgan, isuti kang runaan, ketno si ka binaybayam, biag mo tay nakaay-ay-ay. Pamati ken ayat kapapatgan, intay nga rud aywanan sa limut-mutan. Pamati maywanam sa limut-mutan. Apu kaklaeng tauan na bukel, isuro na agmatalo ken kangagputeng, isurum ti dalan, apag na pangaasim o Lord, aywanan nag titunggal aldaw. Titunggal aldaw, sweet Jesus, umar ararawak ken
panagubra. Di naglabas, sweet Jesus, intang bigat para bayan na. Ipangagnak Lord, idalanag, itunggal aldaw. Ipangagnak Lord, idalanag, itunggal aldaw. Tibiyag tayo dito'y lubong, binulot laeng. Tinang-tengen ken mang subli, Dios ti makaamo. Kaya ti Dios kada tayo ket agiin na yan. Saan tayo nga paalilaw, iti kabusor. Marigrigat ka man nga tao, wenno nabaknang ka. Awan kumat agiin uyaw, iti tunggal maysa. Panunuten tayo kuma, ken ipapusor. Nga iti imatang ti Apo, agpapada tayo. Pagkawanem ken ayatem, di kabusor mo. Lipatem ti anyaman, nga nagpasulan daken ka. Kasla iti panagpakawan, ni Apo Dios ken ka. Am amin gain ka nagbasulan. Marigrigat ka man nga tao, wenno nabaknang ka. Awan kumat agiin uyaw, iti tunggal maysa. Panunuten tayo kuma, ken ipagpuso. Nga iti imatang ti Apo, agpapada tayo. Pagkawanem ken ayatem, di kabusor mo. Lipatem ti anyaman, nga nagpasulan daken ka. Kasla iti panagpakawan, ni Apo Dios ken ka. Am amin gain ka nagbasulan. Pagkawanem ken ayatem, di kabusor mo. Lipatem ti anyaman, nga nagpasulan daken ka. Kasla iti panagpakawan, ni Apo
tasangwanam agrubaba maday dayaw kao abu maitan tanu kapangulo agdayawang ken kaapu agyamanak kinaimbag mo kanikanayon akan taak tasangwana agrubaba maday dayaw kao abu maitan tanu kapangulo maday dayaw kao abu maitan tanu Jesus kanyak umay ka Diyos ko rakupen ka lilalay lilalay tuy pusok ag taeng ka punuem apo ti grasya nuway ay ragsak intay ipapas kasta kuma di pa nagbiag lilalay lilalay pamatik asilalagda kina Diyos mo bagim kendara lilalay lilalay si mamay dantoy kararuak anyan arak puken ginawa nuway ay ragsak intay ipapas kasta kuma di pa nagbiag lilalay lilalay di matukod supapakan tuy gundaway kasampitan lilalay lilalay inatulungan nakman kapas nekan apa nagyaman nuway ay ragsak intay ipapas kasta kuma di pa nagbiag lilalay lilalay pusok kararuak nas neban ayat ragsak ken panagyaman lilalay lilalay Jesus ko di nagpanawan hinggat patay kanibusanan nuway ay ragsak intay ipapa
lapas kasta kuma di panagbiag lilalay lilalilalay. Siksika o apo di bileg mi panakaawat kinakapsut mi panakapagkawan pagkurangan mi iturong mo apo di panagbiag mi di ayat ti Dios intay rambakan grasya na asagut pagraranudan ta isu ti biag amin nagapuan rigat kenam ay Diyos pagkamangan anyaman abanag kintay biruken anyaman arigat kintay parmeken wen nga agpaisu di Diyos tulaeng kirit ken namnaman dinto aglemeng di ayat ti Dios intay rambakan grasya na asagut pagraranudan ta isu ti biag amin nagapuan rigat kenam ay Diyos pagkamangan inay ayat mo apo di napanglaw nakakaasi dagiti mawaw kasken ka apo balinen nakam tapno ti ayat mo di may paidam di ayat ti Dios intay rambakan grasya na asagut pagraranudan ta isu ti biag amin nagapuan rigat kenam ay Diyos pagkamangan imay ka o apo ket nagrigat ka agpaay ti amin aparswa panakaadipen amin akita ited mo't ilim di waya-waya di ayat ti Dios intay rambakan grasya na asagut pagraranudan ta isu ti biag amin
pinagapuan rigat kenamay Diyos pagkamangan. Tibiyag dito'y daga pinadas ko tinagnag na nagnaag iti dalan anapukaw ama nagsagrap na banbanag dito'y daga puros liday kensinaay di inted na nagado di utang ko unayen di sangit ko tati apo singren na pati porsyento tanarigan iti dalan nga agturong ken Jehovah gagayem ko anusan tayo iti magna nupay nagadado sulisog ti demonyo o Diyos ko sapay kumata malasat ko o Ama sa di gloria agyaman na unay ken ka iti biyag nga inted mo agyaman na tanarigan iti dalan nga agturong ken Jehovah gagayem ko anusan tayo iti magna gagayem ko anusan tayo iti magna. Tumangadak ken kaapo ketyep kasko tuy arararaw ko di taasim kenayat mo inakitalik tuy asuk ko tumangadak ken kaapo ketyep kasko tuy arararaw ko
asin kenayat mo inakitalik tuy asuk ko ngarud o Dios apuken ka inadawaten daytoy adipin mo ala inkakat kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno talinaed abukod mulaen dagita imam ipatay mo kawem sipnget ibiyag ko tasikalaeng tibagnus ko nga agturong kinapudno dagita imam ipatay mo kawem sipnget ibiyag ko tasikalaeng tibagnus ko nga agturong hinapudno ngarud o Dios apuken ka inakdawaten daytoy adipin mo ala inkakat kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno talinaed abukod mulaen siya sinuang malagip mo marik nampay kadi amin asugsugat ko agasam kadida o Dios nga apo pasantuem kinakurapay ko siya sinuak malagip mo marik nampay kadi amin asugsugat ko agasam kadida o Dios nga apo pasantuem kinakurapay ko ngarud o Dios apuken ka inakdawaten daytoy adipin mo ala inkakat kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno agtalinaed abukod mulaen iti pusuin tayo luktan kadagiti balikas anasantuan alleluya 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 datayo nga anak ti ama hintay dumug asita talina panagkay kaysa ipakita isut maristay nga anak na
eskwela nagaduti kuwarta inted datatangken inak kadyak tamut nangigastuan inusar ko ti barbar kada inum ken salsala ingana nga nabartegda ket awanen ti kuwarta nagikatak ti eskwela adot na turturungak ijayak na naisagmak nangalaak ti problema unak no awan namnama nga masulbar ti problema ket ti Dios nagsangitak kararagkut nangegana nagserbiak iti Apo pinakawan at basol ko pinalbaliwan at biyag ko ket permiti ragsak ko intuloy ko ti eskwela dananang kintatang nakaragraksak agiyam-yaman dati Apo ingganat naturpos ko gagayem ko nga agis eskwela awan may teti barbar kada sigut pinapadasak kita kayut barbalakada Apo sika ti bileg mi Apo sika ti silaw mi di kamay kari ngagserbi Apo sika di kas maysa abangan dinamili naramit ti daga kasta tayo nagserbi ti Apo narukop narasin nanumo Apo sika ti bileg mi Apo sika ti silaw mi di kamay kari ngagserbi Apo sika ti ngem dayta abangan numan pay naramit ti daga no palubusan ti Dios grasya na di may bus ti banga agbalin na bagnos Apo sika ti
ka apo. Sagsagot mi anano, pagyaman mi ken ka man nagparabor nga ama. Awatem ida, daytoy tinapay basan tuwem kuma. Ken daytoy arak ngita ida tumiken ka. Ket sapay la kuma tamay karida iti padaya. Apag sukpa pakmit kinadungom o ama. Daton miken ka apo, ragragsak mi nga anak mo. Pagyaman mi ken ka man nagparabor nga ama. Awatem ida, daytoy tinapay basan tuwem kuma. Ken daytoy arak ngita ida tumiken ka. Ket sapay la kuma damay karida iti padaya. Apag sukpa pakmit kinadungom o ama. Gayem na balbaliwan nakitan, ingkaw eskut kabaldi kinapuno. Idi nangikot sa untiapo, nagdumukit na kararagak. Agyaman na kesus binal baliwan na. Awan mapanjay langit, malaksid mabalbaliwan. Masapul may anakat, danungken espiritu. Di munto makita kagarian ti Diyos Ama. Inggana nga mabalbaliwan ka. Gayem no dimpay ginawa ni Jesus. Itanti tempo ta adapay gundaway mo. Di mo kumasayangin nabatbati nga kanito. Itan gayem ko ta amangan no maudi ka. Awan mapanjay langit, malaksid mabalbaliwan. Masapul may anakat, danungken espiritu. Di munto makita pagarian ti Diyos Ama. Inggana nga mabalbaliwan ka. Awan mapanjay langit, malaksid mabalbaliwan. Masapul may anakat, danungken espiritu. Di munto makita pagarian ti Diyos Ama. Inggana nga mabalbaliwan ka.
agtakder ti sangutri daw mo kasapulan na ti panara ay mo di kabungdeng luktam day tapuson no tumulong tay ti kapsat no tiri daw intay ilukat ni Jesus isu ti intay awat ipainat gasat ana imbat buklentay barangay ti Apo kapsatay amin at tattao agsisin naranay tay kuma kas anak may nga ama dito'y lubong agkakapsa tayo padapa da amin at tattao rigat ti may sarigat meti adu ay wanam tay pada atao buklentay barangay ti Apo kapsatay amin at tattao agsisin naranay tay kuma kas anak may sang ama buklentay barangay ti Apo kapsatay amin at tattao agsisin naranay tay kuma kas anak may sang ama kas anak may sang ama no panuno te kita pinagapuan na imay nagtaeng ana pakumbaba nagsagabat unay kasta basul kuin karuna kinijay krus ti Kalbaryo sinupot na sino at tiyari natay gapu kaniyak kararag na saan kuma tuy bukod nga pagayatak jak nga amu uray pay katno apay nga inayat nak kinijay krus biag na inted na gapu kaniya numalagip kut ayat na jak mapanawan nunapuno kabiag itek awan inggana anyang atat inaramid ko tapno na'y kariak mangted baligi inggat malpas tasinuan
pagayatak jak nga amu uray paikatno apay nga inayatnak kani jay krus biag na inted na gapukan niya sino at tiyari natay gapukan niya kararag na saan kuma tuy bukod nga pagayatak jak nga amu uray paikatno apay nga inayatnak kani jay krus biag na inted na gapukan niya kani jay krus biag na inted na gapukan niya kani jay krus biag na inted na gapukan niya. Tibyak dito'y lubong awan ti maay na no ni Kristo Jesus awan ken ka addaan ka man adu akinabaknang dumteng tu ti tiyempo nga mapukaw da o Jesus agyaman na tuy matak na luktan napateg nga daram pasbasul ko na ugasan puso ken panunot inka dinalusan binaliwam ti banbanag ipinain langitan dumdumalaunay ngagpaisu biag ti maysa makunkuna a Kristiyano dumaw dawel dumakda kesman ti tiyempo ragsak tal na agtalin na panunot ken puso o Jesus agyaman na tuy matak na luktan napateg nga daram basbasul ko na ugasan puso ken panunot inka dinalusan binaliwang ti banbanag ipinain langitan marud kabsat ko at lunem di tapusum bubugtong nga anak ti Dios ana marsua ridaw tapusum agtuktuk kun kunana anak ko luktam ket pasreken dakuman o Jesus agyaman na tuy matak na luktan napateg nga daram basbasul ko na ugasan puso ken panunot inka dinalusan binaliwam ti banbanag ipinain langitan o Jesus agyaman na tuy matak na luktan
pateng nga daram basbasul ko na ugasan puso ken panunod inka dinalusan binaliwang ti bangbanag iti nainlangitan binaliwang ti banbanag iti nainlangitan binaliwang ti banbanag iti nainlangitan. Iti tunggal aldaw iti panagbiag ko adu nga saludsod lumapay panunod ko apay dumteng liday panagtuok day ti puso dak maawatan dusa wenno panubo ngem kari ti Dios si bibiyagawan inggana sapten na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak agtalek kalata adaragsak kalpasan panagsagaba iti tiyempo nga inapanagmaymaysa ti aput umdas amang liwliwa iti oras iti inapanagsagaba punasen na amin na panagwadwa kari ti Dios si bibiyagawan inggana sapten na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak agtalek kalata adaragsak kalpasan panagsagaba iti kanito tinagpanagpanpanunod kinaimbag ti Dios saan ko amaro ko awan nga rud rason nga inak agsanod panagserbi kasapulan panagtulnog ti kari ti Dios si bibiyagawan inggana sapten na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak agtalek kalata adaragsak kalpasan panagsagaba kari ti Dios si bibiyagawan inggana sapten na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak agtalek kalata adaragsak kalpasan panagsagaba daragsak kalpasan panagsagaba. Gapu iti kinaluklukok inoy uyaw ko ti Dios Apo
Nakngawan tiyam muna nang parswaan na iti mula. Tanong kitak jay karabasa, nagdakkel ti bunga na. Ngamno kitam ti puna, anian ti kabasik na. Tinaliyaw ko iti mangga, nagbasit ti bunga na. Ngamno kitam ti puna, sobrat ki nadakkel na. Kamali ti Dios Apo nang parswaan na iti mula. Dapat kumadi karabasa, isut imbung na ti mangga. Jay mangga kumat bungan ti karabasa. Ada maysa nga malem, adda akjay puun ti mangga. Natinag ti bunga na, tuy ulok sinentro na. Nasilawan panunod ko, nakitag ti laing ti Apo. Dagus nga nagbabawi ak ti uyaw nga imbagbaga. Wen pudno gayam ti Apo Dios ti kalaingan. Tanu kumadi karabasa, isut imbung ti mangga. Sigurado to'y ulok binurak na. Narigat gayam numaminsan ti tao nga pilosopo. Tagaputi kinalaing mo, mabawi mautinto. Ti Apo Dios ti mapagtalkan, isu umat pagkamangan. Uray adda ti basol mo, ay ayaten nakalagta. Wen pudno gayam ti Apo Dios ti kalaingan. Tanu kumadi karabasa, isut imbung ti mangga. Sigurado to'y ulok binurak na. Sigurado to'y akong inires na. Apo Dios, awate man daytoy imam. Pulos nga jak ammo, palalo ti panuko nga agbiro ti dalan mo. O Apo, dengge man tuy dawat ko. Isuruman ti pagnaan,
tapno ammo di dalan ko. Silawam ti pagnaan, kibinem daytoy imak iturong mo, daytoy sakag o Ama. Matngagak no awan ka, di pamati analinteg ana palalo. Pulos nga jak ammo, ikan na tinamnama tapno awan iti dudua. O Apo, denggem man to'y dawat ko, isuruman ti pagnaan, tapno ammo ti dalan ko. Silawam ti pagnaan, kibinem daytoy imak iturong mo, daytoy sakak o Ama. Matngagak no awan ka, isuruman ti pagnaan, tapno ammo ti dalan ko. Silawam ti pagnaan, kibinem daytoy imak iturong mo, daytoy sakak o Ama. Matngagak no awan ka, o Ama. Matngagak no awan ka. Tibiyag dito'y lubong agpatingga, saan ang mabayag mapukaw da. Ngimidjay gloria ket biyag ngagnanayon, madamdamay suntuti pagtaingan. Di ka maupay, di ka agsano, amok nga ragsak di pagtungpalam. Agtuloy ka ken Jesu-Kristo, dati gunggunam agururay ken ka. Di ka maupay no dagita gagayem mo, upayen ken bay anda ka. Ngem di Diyos kunana di kan tubayan, aywanan ka ingganan.
at panumpalan. Di ka maupay, di ka agsanod, amo karagsak, di pagtungpalan. Agtuloy ka ken Jesu-Kristo, dati gungunam agururay ken ka. Ragsaken ket di panagserbing, ket tungpalen ti bilin ni Kristo. Kaasidigen ti iyaay na amangala kadagiti iglesia na. Di ka maupay, di ka agsanod, amo karagsak, di pagtungpalan. Agtuloy ka ken Jesu-Kristo, dati gungunam agururay ken ka. Di ka maupay, di ka agsanod, amo karagsak, di pagtungpalan. Agtuloy ka ken Jesu-Kristo, dati gungunam agururay ken ka. Dati gungunam agururay ken ka. Idin ti Dios naliwayat, isung abi naibayanak, adu adakes na aramida, idi na pinangurna. Idin imay tirigriga ken kwanakit ti mangadat, nagsangsangitan, nagdawdawata, agbabawi akon apo kinunkuna. O Apo Jesus, agyaman na, basbasul ko pinakawangan. Insagod na di baro abyan, ken ka po Jesus agserbian. Patay ngarud kakabsat ko, dakes nga aramid idyan tayo. Deret tilasag, dakes asasao, panagagong panaganito. O Apo Jesus, agyaman na, basbas
agserbian. Ayatem kapsat ni karubang kang runaan ni asawang di ka makiaabig na isut kadaksam dusa ti awatem kin Dios Ama. O Apo Jesus, agyaman na basbasul ko pinakawan na insagod na di baru abyan ken ka po Jesus agserbian. Lalo santay nga di puso tapno ti Dios ti agtemplo ket parabuna ti maawat tayo gloria agul uray sa dingatu. O Apo Jesus, agyaman na basbasul ko pinakawan na insagod na di baru abiyag ken ka Apo Jesus agserbian.